drinks mamaya, inuman. Mamaya. Ini ang amon nga budol fight. Happy birthday, Aisel! May mga mag-greet sa imo. Simulan natin kay Josie. Happy birthday, gang. Thank you very much. Enjoy good kami. Happy birthday. Amay. Happy birthday. Thank you so much sa ulitin. Eugene. Happy birthday, Mang. Thank you. Josie, ako naman i-close up. Josie! Aisel! Huwag kita kamit, pero ginagreet kita happy birthday. Thank you sa trip here in Guimaras at mama inuman later. Budol fight, antik. Si Marlon kapanibin pa. Kaya nag-ihaw. Happy birthday, Aisel! Yan. Bangus, inihaw, na bangus, manok, baboy, Sandiya. pasayan, pipino ni Josie, at pakwan. Very good ang taste si Josie. Josie, oh, diba? Oh. Mira juice. Josie, Josie. Josie. Dapat yan ka panibit ang guslan. Ay, matalang Gamit pa lagi naman panibit yan, na. ano? Ano ba tayo sa May ganito? paminta pa. No?